Wwḍen, leɛfu Rebbi, ass n ttlata deg yiḍ, ma drus 12 yemdanen i tmurt n Lezzayer, i txazabin iberdan, i lferḥ-nni i d-yellan mbeɛd timlilit n ddabex uḍar i terbeḥ terbaɛt taɣelnawt n Lezzayer zdat tin n Burkina Faso. Isallen imxalafen i d-wwin ineɣmasen i d-yeffɣen ass n lexmis qqaren akken xemsa yemdanen mmuten i Ṭulga i lwilaya n Biskra i snat txazabin i d-yeḍran. Rebɛa yemdanen nniḍen wwḍen leɛfu Rebbi i temdint n Weqbu anda yiwen ukamyun ameqqran iɛedda ɣef tkerrust-nsen. Di Ṣṣur Lɣezlan, yemmut diɣen yiwen uqcic i terkeḍ yiwet tkerrust, akken mmuten diɣen sin yemdanen i leḥqent tkerrusin, yiwen deg Mustɣanem, wayeḍ di Ɛennaba. Tixazabin-agi iberdan wwint-d diɣen yid-sent d iɛecraten n wid yettwajerḥen. Ḍrant-d zdat lqella n lemḥadra ama n wid inehṛen neɣ wid ileḥḥun ttficṭin deg iberdan. D lferḥ i yeqqlen d lqerḥ i twacul-nsen, ad ten-iṣebber Rebbi. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.